Kwbangma rajniti dol tongo, kwbangma national party tongo, kwbangma ancholik dol tongo, takhurok bukhurok, obo chini IPFT ni nahormani bo alada. IPFT nahorkha ADC elaka 1984 sal 23 August o manmani. Ei ADC elaka obono twi chwng separate state. Oroni o kwchak bai kwkhrang tongo. Ei kwkhrang khe 1984 sal 23 tarik August o obo Delhi Parliament o bill pass khaijakha. Aboni mote chini tribal oni Tripura Tribal Area Autonomous District Council hwnwi yapharwi rwjakha. Tripura Upojati Swsasito Jela Porishod, Kokborok bai hwnkhe Tiprasarokni sak bai naikoljak amchoi, nirok oro tongsidi, nirokni odhikar hwnwi je rwjakmani. Abo kuno oroni o ain ni khetre o phekra wngwi tongo, oroni o onek kisu durbolota tongo, ei durbolota tongmani no chwng romwi kuchuk karwnani bagwi ain prosason no teibo khomota mojbut khainani bagwi chwng baidhyo wngkha ei ADC elakano chwng alada rajyo eba keba Tipraland bumung pharwi chwng dabi ma tisakha 2009 ni simi takhurok bukhurok. Mo hai khe chwng andolon khai phaimani yagulo joto sara Tripura ni borok sai mano IPFT ni je andolon movement abo belai khe nangkukmani, o dabi belai khe nangkukmani joto sai mano takhurok bukhurok. Ei jorao ang tabuk tei kisa sanani khe tabuk parthokko nailai mano. IPFT ni dabi, Tipra Mothani dabi, TSP ni dabi, nini INPT ni dabi, BJP ni dabi, CPIM Congress ni dabi, obono parthokko romwi ang kisa tisawi sanai takhurok bukhurok. Takhurok bukhurok, IPFT chini GS bo sanani chesta khaikha, 2018 nirbachono chwng BJP bai sorkar khomotai phaikha, takhurok bukhurok, sei sorkar khomotai phainani jorao, election ni jorao chini IPFT ebong BJP miliwi nai borok BJP rok gosekha IPFT ni dabi Tipraland. Ei Tipraland no chwng nainai, nirok chwngno somorthon khaidi, hai hwnwi borok BJP rok sakha, takhurok bukhurok. Aboni yagulo chwng IPFT demand khaikha, oroni o high level modality committee ma khanai, hai hwnwi dabi khaikha takhurok bukhurok. Election paimani yagulo 27 tarik September 2018 o Nita Gupta no twiwi high level modality committee khajakha, obo ani oro document tongo takhurok bukhurok. Ei high level modality committee Tripura o bo tin tin bar visit khaikha, naikha takhurok bukhurok. Thangnai 11 October 2018 o IPFT High Level Modality Committee ni thani o memorandum submit khaikha, ei ADC elaka o socio economic cultural development nini khaina nango, linguistic nini khaina nango, omo hai khe land right, political right, omo wngthung, apatoto ei High Level Modality Committee omono chwng memorandum submit khaikha, omo memorandum copy takhurok bukhurok. Aboni yagulo tin tin bar High Level Modality Committee visit khaimani pore meeting achukha, takhurok bukhurok, borokni oroni o meeting ni copy tongo, aro 2/4/2019, March, April mase 2 tarik April 2019 o omo submit khaikha ei high level committee 119 prista twiwi submit khaikha takhurok bukhurok. Obo bai wngya, ei Tripura ADC elakani joto tribal tongmani othoba je ADC elakao tribal ni bagwi je tongnairok, borok omo bai develop wngya, unnoti wngya, aboni bagwi Home Minister nini Rajnath Singh tongphuru bo kaisa memorandum, notice rohorkha. Ei ADC elakano 125 tomo ain songsodhon khaisinai. Ei 125 tomo ain songsodhon khainani bagwi Rajnath Singh Rajya Sarkarno notice rohormani, secretary no, o bwswk tarigo, New Delhi, 30 January 2019, 30 tarik January 2019 o rohorkha. Ei ADC elakano 125 tomo ain songsodhon khainai, omono nirok daiti dorosa, state government bill pass khai rohordi hinwi bo notice rohorkha takhurok bukhurok. Aboni pore oroni o state government thangnai 2018, 18 November 2019 o state government cabinet meeting o bill tisakha, takhurok bukhurok, aroni o kok chaplaikha, examine khailaikha, porikha khailaikha, takhurok bukhurok, oro pura document oro swijak tongo, takhurok bukhurok. Omoni yagulo, omoni yagulo borok TUDA Secretary Tribal Welfare Department Somit Rai Chowdhury, Somit Rai Chowdhury borok decision nakha, oroni o decision nathani o samtong Shri Biplab Kumar Deb, Chief Minister, dui number Shri Jishnu Debbarma, Deputy Chief Minister, tin number Shri Narendra Chandra Debbarma, Cabinet Minister, char number Shri Ratan Lal Nath, Cabinet Minister, panch number Shri Pranojit Singha Rai, Cabinet Minister, soi number Manoj Kanti Deb, Cabinet Minister, sat number Mebar Kumar Jamatia, Cabinet Minister, aat number Santana Chakma, Cabinet Minister. Omo hai khe borok montri rok achogwi TTC bill pass khaikha takhurok bukhurok. Bophuru, bophuru November 18 tarik 2019 o ei ADC elakano TTC khainai, ei ADC tabuk primary school jora tongo, obono higher, college jora tilangnai, takhurok bukhurok, mo hai khe decision nawi nai tak, nini TTC member 50 jon nangsinai hinwi wngkha. Oboni yagulo Delhi o pathokha TUDA Under Secretary Ministry of Home Affairs, T Darlong, Additional Director Tribal Welfare Department theke 28 November 2019 o pathokha takhurok bukhurok. Ei 28 November 2019 no hai pathokjak bikha Ministry of Home Affairs o abo duita copy rohorjakha, ani oro copy tongo, takhurok bukhurok. Aboni pore N Darlong, Secretary Tribal Welfare Department ni bo chithi swikha, notice rohorkha, 125 tomo ain songsodhon khaidi hinwi, takhurok bukhurok. Oboni pore Tanushree Debbarma, bobo chithi pathokha Delhi o, 31 December 2020 o chithi pathokha. Oboni pore tabok bortoman chini MP, Poschim ni MP Biplab Kumar Deb, bobo chithi rohorkha 19 October 2020 o chithi rohorkha Home Minister Amit Shah ni thani o 125 tomo ain songsodhon khaiwi ADC no TTC khaisidi hinwi. Omo proman chini Biplab Deb ni chithi omo takhurok bukhurok. Oboni pore haini hai notice rohorjak phikha Secretary Government of Tripura. Omo bophuru rohorkha, bo jaga rohorkha, to the Deputy Secretary Ministry of Home Affairs, nini 28 tarik 7/2021. Takhurok bukhurok, hai hai rohorjak phikha, 125 tomo ain songsodhon khaidi hinwi takhurok bukhurok. Mo hai khe ei IPFT alada rajyo dabi samani abono borok tabok roya khe phano infrastructure oroni o swnamnani bagwi alada rajyo ronani lama o tilang tongmani bagwi aborok bebak bill pass wngkha. O jaga o ani oro jotono copy tongo, nirok nangkhe abo xerox khai nabai mano takhurok bukhurok. Omoni kwchar majra phai se tabok aro nini accord pho, Tripura accord tamo accord hwnwi phaikha, oroni o kuno kwrwi. Oro political right, nini tamo sosne land right, history, language, cultural, omo hai khe borok agreement no khaiwi borokno buka bano kha takhurok bukhurok. Moni pore bo tabok oroni o tei kaisa agreement phai phio kha takhurok bukhurok. Tei kaisa accord. O accord o bo mungsa kwrwi, tabo NLFT, ATTF ni accord o bo mungsa kwrwi, takhurok bukhurok. Mo hai khe borok nokhani phaikha belai uanama singsa takhurok bukhurok. Mo belai khe kirima singsa wngwi tongo takhurok bukhurok. Omoni bagwi takhurok bukhurok teibo Ram Podo Jamatia bo haino bo chithi rohorkha, 17 November 2022 o 125 toma ain songsodhon khaini hwnwi Ram Podo Jamatia bo chithi rohorkha takhurok bukhurok. Mo hai khe chini IPFT samung agogwi tongo. Obo thangnai 2023 ni nirbachon o BJP ni ishtihar o bo ma rwkha. Ei ADC elaka no TTC khainani bagwi prostabito 125 tomo songbidhan songsodhoni biler ektiyar madhyome TTAADC ke brihottor swayatto shason o otirikto aini nirbahi sodosyo, proshasonik ebong arthik khomota prodaner lokkhe punorgothon korbo. Omo BJP rokni ishtihar o bo borok rwkha takhurok bukhurok. Omoni bagwi se tabok chwng IPFT rok ei TTC no chwng lam naising tongo, ei TTC wngthok abo daiti dorsa khaithok hwnwi chwng la nai tabok jora tei chwng IPFT BJP bai chwng alliance o tongwi tongo, takhurok bukhurok. Chwng ei je nahormani abo onno dolni nahormung haiya takhurok bukhurok, abono swbai sanani hwnkhe tini sal halai mano, aboni bagwi ang aswk sana nailiya, jotono tei waisa haino hai hambai. Joto otro elakani party IPFT no hamjakye tini bo misingo samil wngnai rokno ebong bini loge loge o tini je 156 family, 446 voter, jara kwta khiye Biskang Tipraland ni chubano gonda twisani ongye loge rinai phainai rokno aini byaktigoto torof theke ebong party IPFT Central Committee ni pokkho theke paithaiya hambai ebong tei yachakmung rio. Abo chini tinini je bason onek bokta ri thaha, onek kaham kaham kau saha. Ebong chini jeta nangkukgo, chini bobishyot, chini bortoman, ebong chwng tini ei party IPFT dol khaiye gonotontro hao kaha rajnitik dol porichito ongye, tini registered and recognized political party ongye, tini chwng IPFT ni ongye dophani bising jorao chwng ma samung tangha, abo okhore okhore chini vice president din tarik joto mention khe no, nrao joto no clear phiya. Abo tataliya abo record se. Ami IPFT Tripura hao tini o je kwtal ekta bataboron nung tongo. Tini hoito accord wngha pho, se wngha pho, tma wngha pho, bibhinno je kau salaiye rajniti thwngni je sujog lalai tongo, abo kintu kwtal ya, abo onek purana party IPFT ni 2019 ni chingeno ja wngni abo already wngjak. To jai hok, joto dolno, nijeni dolno tor rinani ebong rajniti khainani sartheo onek kau sao, aboni bagwi, aborok ang bagwi IPFT joliya. Phiyaba IPFT bini kubui kauno ma sago. IPFT je botini 2009 ni simi tang phaimani, tini jora bo tma khai thangkha, o jinisno jotono sinina nango, abo jinis no tini chini Vice President ei Gondasora o jotono sai khwnarwo. Ang ei party IPFT 2009 o achaio, 4 tarik March o ang Prem Reang, tao party IPFT ni president. Ang 2015 ni 13 tarik June o se ang bo party o join rw. Ani rajniti jibon kwrwi. Ang first ei IPFT no 2015 ni 13 tarik June o ang party o hao. Aboni poreo party todwi todwi torha sara Tripura o tongthai barani rajniti dol IPFT ni sara o tei kwrwi. Aboni jorao rajyo o Bamfront ni sorkar dirgho 20-25 bochor sorkar tongmano, ei sorkar no poriborton kheni thangkhe rajyo o jekono rajnitik dol IPFT no loge nango, IPFT no loge maya hwnkhe ei dirgho bochor bam sason no borokni yani khomota no sillanima onno kono rajnitik ni khomota kwrwi. O dino IPFT rok ei Autonomous District Council hinwi ADC area no twiwi Bharat Songbidhan ni je 2-3 dhara swijak tongo abono twiwi andolon khe tongmani jora. O jorao Delhi rogo thangwi tini ma salai ha. Ang nije bo tongo, ani oro tongnai senior leader jotono tongo. Delhi thang salai phuru bo chwng abono sago. Chwng chini manthai abo chini dabi abo songbidhani abo Bharat songbidhano tongo. Abo ei songbidhani dabi chwng khaina thang thanio chwng kuno rajnitik dol bai logi thangmani sathe sathe chini dabi 6 mas ni bagwi kok ma saya, chini dabi 3 mas ni bagwi andolon ma khaiya, chini omo hai wngnani bagwi chwng 1 bochor ni hai nirobota palon khai ma tongnai, omo hai chini thani kuno chukti kwrwi central government ni BJP bai. Chwng aphuru ni simi sai tongo, BJP bai sorkar o phai phuru chwng sai tongo, Tripura land abo sangbidhanik dabi, आप लोग का डिमांड आप लोग कीजिए, ये संविधान का डिमांड है। लेकिन त्रिपुरा में सरकार बनाना है, आईपीएफटी और बीजेपी मिलकर सरकार बनाना है। आप लोग की त्रिपुरा लैंड की डिमांड आप लोग डिमांड कीजिए, ये संवैधानिक डिमांड है। Are ye se chwngno Home Minister ma sao. Abo hi samo bai no chwng. Borok bai tini o chini dabi to songbidhan dabi abo obossoi ekdin ekdin bichar wngnai. Bono indirect bhabe chwngno samani bai chwng sorkar o borok bai palo ha, vote bachai ha, pai ha. Pai pai ni pore pho chwng Delhi pho chini tongo, borsa pho phiya. Agartala pho chini tongo, chwng borsa pho phiya. পথে ঘাটে রাস্তাঘাটে যেখানে IPFT ni misil, jonosabha, jomayet, uthan sabha, aro jagano Tripura land ni kok sanai, Bharat Songbidhan ni kok sanai, chini mul dabi abono chwng jekono jagano sanai, jekono jagano chwng sinai. Aro kebo chwngno na khaimaya. A jagao IPFT rok bai chwng agami dino bipod wngwi maio. IPFT rok agami dino Tripura o ekta kichu itihas srishti khaimao. Omo hai khaiye sinai rwngnai rok, dopha kotor rok, hoito ba indirectly chwngno game plan khe thwngjakha. Aboni pore IPFT ma thangsinai obostha sogwikha. Last o 2023 o, 2022 o party ni aphuruni president, aphuruni general secretary, aphuruni boroi bolongni president, tei general secretary, youth ni, even MLA, minister, joto kar thangwi party IPFT no waisa bai turmus ke ses khaini porikolpona najak. Laya harphuo, arphuo chini sir NC Debbarma ni thwiyo chwng thangye kok swnglai phuo. Bong chwngno ses porjonto bo kokno saha, Prem, norok thanglai je thanglai paisdi. Dol to joto president jiya joto thangbai ha. Tabuk nwng dol kwrwi khe nwng ma khe tongnai. Kintu ang NC Debbarma ang sak phano tongsinai. Ang thangya. Ang kintu norokno rokha khenani moto nang thani borok kwrwi khe ba ang no chuo logi rinai kwrwi kha. joto netritto thangbai ha, thangni khe ba thangdi, ang le thangliya. Ang thangya hinwi sao. Aboni jomai ang sa, ang bo thangya. Ei party IPFT no rokha khelana nangkhe ma kheni nang sir, nwng abo simi jukti ridi chwngno. Nwng abo simi jukti ridi, chwng oi party no rokha kheni nang bai chwng kam sathe kam tangnai. Arphuh bo chwngno onek bising tei sakati chwngno jukti riha, buji phunungha, ebong party no chwng rokha khemaiha, ebong party no rokha khe tini party aswk torye phaiha. Ebong nirbachon o har jit abo tongnaino, abo nirbachon ni kau, nirbachon o paikhe chwng IPFT Tipraland maya abo kauya, nirbachon no chenkhe chwng tini IPFT Tipraland maya abo kauya, nirbachon o har jit abo tongnaino, pai bo Tipraland ni dabi ma khenai, chemi bo Tipraland ni dabi ma khenai, pai chem abo to gonotontro ni ain, amo ye takhurok Gonda twisao. Gonda twisao sain thang hangkhe onek dukhoni kau. Je jaga Gondasora o party IPFT ni MLA, je jaga o Gondasora ni je kara mori sara Tripura o din sala, joto jinis sara Tripura o choli phaitani je minister samo, dumbur twi paima hai khe sara Tripura no chwng sagai phai ei party IPFT Gondasora ni misil tisil nugwi naiye. Ongwi phaimani jora ono 2018 o montri ya, vote basa pailai no, basa kuno karon no, hoitoba nijeni je pod podobi rokha khiye, dol no rokha khelani khomota hoito kwrwi wng thangha, abo bo nijeno boro dui srimaya, bini chinta dhara abo to onno rokom wngmaio, abo chinta dhara onno rokom wngmani bagwi abo keboni duisia, tobe chwng chini kau sathai khe chwng ma sao, karon chwng o party o bai khe wng phaijak, bodi khe klai phaijak, o jinis no bekha khe thang thani chwng kisuta itihas no pherok sana thang thang khe kisa misa kau phunugwi ma sago, aswk si chwng koi bai bektigoto sotru kwrwi, rajnitik bhabe chwng sotru khaiya, tini jora twi chwng kuno jaga o mathe moidane bachagwi, kuno rajnitik dol no bibhinno bhasha bai khiye chwng tungya kho, kuno bekti no chwng kuliya kho, chwng ektai no sao chini nangmo, phaidi takhurok, kati yapha twi tungwi bathakya, kati yapha twi changse abathok wngmani, chang bai khe chini samung no chwng tangye, chini samung tini tung bai tangye khnai chang thangkhe, chang no tre wa tungwi mai yaphago, chang bai chwng tangkhe chang bai tangwi tangwi tangwi, nang suk khe tung, khe tangye pho, adai khe mala mo jora pho chini phaimai wngmani, kati ase, twi chang bathok, twi tung bathok ya tongkhe, chwng nusu. Borok wng tongkhe, tung bai khe chwng samung tanglai chini hamano chwng pulong khe mini ya hinwi se joto phiyo chwng kabang o bai kakroti bisoti ador sohokare se chwng tini andolon khe phai mano. Tini party IPFT no joto kar thangbo je tongnai bai tini aswk tre wahai tor saye party IPFT tamo sara Tripura o tre waiha MLA minister kwrwi phang to, ani to party IPFT tak khe tao. Ei je 4-5 mas ni bisingo party IPFT sara Tripura o nini joto rajnitik dol ni bisingo second position o tongo chwng. Chwng jonojati bhittik rajnitik dol, jonojati bhittik rajnitik dol, 40 lokho Tripura ni basinda ni kau chwng samaya. Ei 14-15 lokho Tiprasa ni kau se chwng sanai, 14-15 lokho Tiprasa no twiwi se chwng rajniti khaio wngwi takhurok. Ei Tiprasa 14-15 lokho no twiwi bini bobisot khinani andolon no chwng khai khemani bisingo ei Tripura o ta khe tongo national, regional political joto lasiye jonogon joto ekdom bohumukhi tango somorthon je wng tongo rajniti dol hisabe ei Tripura hao chwng minority jati gosti ni chwngno top. National Party no kok khe to chwng one third majority, browni double majority no ba, browni tongnai no, abo sbo tongnai chwng siya, chwng chini no baso. Ei party jati, dhormo, borno nirbisheshe, jati, dhormo, borno nirbisheshe ei party IPFT 19 ta jati gosti, orthat এই বর্তমানে ত্রিপুরা রাজ্যের উপজাতি বলে পরিচিত, ওনাদের ভবিষ্যৎ অস্তিত্ব রক্ষার স্বার্থে আজকে ভারত সংবিধানে লিপিবদ্ধ আছে। ভারত সংবিধানকে আমরা বিশ্বাস রেখে, পবিত্র সংবিধানকে আমরা সম্মান দিয়ে আজকে আমরা আমাদের ভবিষ্যতের অস্তিত্ব রক্ষার আন্দোলন করছি। এই আন্দোলন করতে কারো কোনো ক্ষমতা নেই যে আইপিএফটির আন্দোলন এটা সাংবিধানিক আন্দোলন নয়, এটা জাতিভিত্তিক আন্দোলন, এটা জাতি উপজাতির ঘনিষ্ঠ সম্পর্ক নষ্ট হবে, জাতি উপজাতির হিংসা বাড়বে। এরা যারা এই সব মিথ্যা প্রচার চালাচ্ছে, ওনারা ওনাদের রাজনৈতিক গদি রক্ষার স্বার্থে IPFT র যে ওনার নিজস্ব দাবি নিয়ে আজকে সারা ত্রিপুরায় যেভাবে ওনার উজ্জ্বল বা ওনার যেভাবে সাংগঠনিক শক্তি বাড়ছে, সেটাকে বিনষ্ট বা নষ্ট করার লক্ষ্যে তাদেরকে জাতিগত রাজনৈতিক দল, সাম্প্রদায়িক দল, উচ্ছৃঙ্খল দল বলে চিহ্নিত করে মাঠে ময়দানে মাইক্রোফোন নিয়ে লেকচার দিয়ে মানে জনগণ, জনসমর্থন বিনষ্ট করার চেষ্টা করছে, সেটা কিন্তু আজকে এই 14 লক্ষ জনজাতিরা বুঝতে পেরেছে। ওনাদেরকে যতই খারাপ ভালো মন্দ যাচাই বলুক না কেন, ওনারা আজকে একটাই চিন্তাধারা নিয়েছে যে আমাদের জাতির অস্তিত্ব রক্ষার জন্য আমাদের নেতৃত্ব যারা আছে, রাজনৈতিক নেতৃত্ব যারা আছে, এই ত্রিপুরাল্যান্ড পৃথক দাবি আন্দোলন করছে, আমরা আমাদের স্বজাতি হিসাবে ওনাদেরকে আমরা সহযোগিতা করা আমাদের দরকার। তো কাজেই আজকে যে কোনো রাজনৈতিক দল যাই বলুক না কেন, এই ত্রিপুরাল্যান্ডের দাবিকে আমরা সমর্থন করবো hingese, tabo sara Tripura o kongthai bara tre waiha IPFT mukhi khe tabo hoichoi jawab karon. Agami 21 tarik ni Julaibari program tongo, miyaksi Gondasora waiha, nini Kanchanpur ha, Gondasora, Ompi wngha, tini Gondasora wngha, 21 tarik nini Julaibari wngnai, aboni pore chesta lalai tongo Khowai wngnai, aboni pore sodor o, hoitoba Simna o wngnai, miya horo bo jogajog khe tongkho, kotor chikon nangya chwng, chini prochar no chwng jekno jaga no khenai, borok bang bo ma khenai, bangya bo ma khenai, aroni bisingo Gondasora no bang borok bai khe tini, ei tini je jonosabha no rally khemaiha, bodi khe tre jaga ni borok kha kaino, agami dino je koita din ni se jonosabha tongnai, borok bo borok bangnai. Hambai. Tei jottoni slai paiphlaiya hambai ma yapharo Roisabari, Ganganagar, tei Gondasorani kwbangma interim area, je jagani phai sokphainani bagwi kwbangma yakung himwi botok himwi ma phaio, tini Tipraland no hamjagwi, IPFT no hamjagwi, IPFT ni phan no ragriwi, Tipraland ni movement no jotokhon porjonto manya sak phan rinai hinwi chubanai hinwi phai sokphainai chini joto takhuk tei bukhuk chwng. Norokno paiphlaiya hambai, phaidi chwng pal khlaiwi, tini chwngno chubanai hinwi phainai rokni bagwi pal khe yapha khorok lainai takhuk tei bukhuk chwng. Ang tini kwbang kok saglak takhuk tei bukhuk chwng, jotono rally khlai lengjak. Kintu tinini pandani bisingtwi ang joto takhuk tei bukhuk chwngno 5 minute ani kokno kisa khwnanani bagwi koijao. Political party jesa party phano khaidi takhuk tei bukhuk chwng, chini kuno apotti kwrwi, NGO, social organization, jesa phano khlaidi ani kuno apotti kwrwi. Kintu Tiprasa wngnai chwng kaisa chini itihas, tinta itihas, chini history, o history no puila chwng muitu manna nangnai, muitu tonna nangnai takhuk tei bukhuk chwng. Number one, 200 bochor Ingrej ni sasono Bharatborsho jephru poradhin tongo, ang tai waisa sanai takhuk tei bukhuk chwng kisa kaham khe khwnadi. Ingrej ni poradhino Bharatborsho 200 bochor Ingrej ni poradhino tongphrugo chini Tripura rajyo 5000 bochor sadhin bhabe chini Tripura sadhin tongo. 1947 sono Bharatborsho jephru sadhinota labh khlaio Ingrej ni poradhin hoite, aphrubo chini Tripura Bharat baiya, Tripura sadhin kaisa rajyo, rastro, raja bai chalokjak rastro. 1947 ni pore Bharat sadhin manmani porebo Bharat bai jog riyawi chini Tripura Bharat ha hai khe no jemon sadhin rastro tongmani hai Tripura bo sadhin rastro. Kintu dukher bishoy, 1947 sonni September maso chini last bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya thwi thangmani gwnwi aphuru chini je Jubraj Kirit Bikram Kishore Manikya bo cheraini gwnwi chini Tripura rajyono sason khai manliyani bagwi Maharani Kanchan Prabha Devi chini Tripurano rokha khlainani bagwi safety sarthe bo Bharat borsho bai kaisa merger agreement ni bisingtwi chini Tripurano Bharat ni ontorbhukto khai kwlangkha takhuk tei bukhuk chwng. O itihas chwng saimano, o itihas puila sai manna nangnai. Jara je kuno rajniti dol khainai rok, jara social organization khainai rok, prothom ei sotto nijini ei itihas to puila sai manna nangnai. 3 number je sai manna nangnai je manwi 1947 jora jotokhon na porjonto chini Tripura rajonyo sasito rajyo, rajyo bai chalokjak, sadhin rastro tongphuru chini rajyo chini Tiprasa sosol tongmani. Kintu 1947 sonni pore Bharatborsho bai jephuru jog rinani badhyo wngkha, aphuru turuk turuk Bangladesho 1971 ni juddhoni karone othoba ah jaga Musolman bai Hindu, thuruksa bai Musolman ni bising juddho nangmani karone chini Tripura o phatarni borok kwbangma phai happaimani bagwi matro koyek masni bisingono chwng jekhane 90% chini rajyo o, chini Tripura o tongmani chwng kisa wngwi thangkha takhuk tei bukhuk song. Ei kisa wng thangmani karone chini ha khosorwi thangkha, kwbangma chini ha kwrwikha, ha kwbangma kisa wng thangmani bagwi chini ostitto, chini bwsa bwtwirokni bobishyot bipodo phai sokphaikha. Abo chwng 2009 sono chinta bhabna ma khlai laikha takhuk tei bukhuk song. 2009 sono jotono jara okra chakra tongnairok norok kisa uansugwi naihode, 1995-96 theke 2005-6 jora chini Tripurani tabuk itihas tongmani bwtwi kosto chwng ma bugikha. Bolong bolong ugroponthini somosyani karone sara Tripura rajyo o Dogra Regiment, CRPF, TSR, bolong hinwi oborok bai nijini police rok bai porjonto chwng bwswk satok jakna nangkha. Ei satok pitokni puro, satok pitokni karone borok komiwi thangmani karone aphuru chini political party jara khai tongnairok, social organization jara khai tongnairok, borok disahin, lama manliya. Tamo sankhe chini Tiprasarok uddar wngnai, kebo lama phunugwi ri manliya. 2009 sono jephuru NC Debbarmani netritwe Tipraland andolon, ADC elakano twiwi rajyo gothon khaiya se ei Tiprasa rok tai banchiliya. Obo hai siddhanto jephuru namani phole Tripurani rajnoitik poriborton, totally poriborton wngwi phaikha takhuk tei bukhuk song. Aphuru kwbangma borok Tipraland ni biruddhe tongmani, tabuk kintu 90% Tiprasa rok bo je kunu dolo phano tongthung, Tipraland sara tabuk tei banchiliya, obo hai uansukmano chwng phairi likha. Sei Sir NC Debbarma tini ADC elakano twi rajyo gothonni chinta bhabna khaiya hwnkhe tini Tiprasarokni tamo rajnoitik tongkhamung chwng tini kolpona phano khlai manya. Boni bagwi Sir NC Debbarma chini Tiprasani bagwi lama phunuk